السلام عليكم, j'espère que vous allez très bien. في هاد la vidéo راح نكملوا ال partie restante اللي هما les distomatoses pulmonaires. Les distomatoses pulmonaires ولا les paragonimoses هادوما ce sont des helminthoses zoonotiques والا des zoonoses. يكونوا بسبب plusieurs douves qui vont parasiter les voies respiratoires نتاع l'homme et l'animal. Les animaux كيما les félins, les rongeurs et le porc. Pourquoi on a dit plusieurs parasites qui vont parasiter les voies respiratoires? Parce que كاينين trois espèces. عندنا le Westermani تكون في l'Asie, عندنا le Kellicotti تكون في l'Amérique و l'Africanus تكون في l'Afrique. هادو ils parasitent le chien, le chat et le porc le plus souvent. D'accord? L'homme se contamine par l'ingestion des hôtes intermédiaires d'eau douce, اللي هما les crabes, les crevettes et les écrevisses. Maintenant, on passe la morphologie. La morphologie, l'adulte تاعها, il est très très simple et facile. يكون brun rougeâtre يتشبه presque للحبة تاع القهوة. D'accord? Et il vit dans les bronches dilatant jusqu'à former une cavité. هذه معلومة عليه. D'accord? Concernant l'œuf, elle est ovalaire, تكون jaune وتكون operculée في un pôle و l'autre pôle يكون légèrement pointu. Le fait qu'elle est operculée, ça veut dire qu'elle est non embryonnée à la ponte. D'accord? Et elle est éliminée dans les crachats et les selles. Les crachats منطقية, oui. Mais les selles, comment? Des fois, les crachats هادوك نديروا لهم déglutition, شغل نبلعوهم ومن بعد يفوتوا في le tube digestif ونصيبوهم facilement في les selles. Maintenant, pour le cycle évolutif du paragonimose. عندنا premièrement, le premier pas, اللي هو l'élimination des œufs dans le milieu extérieur, soit par les selles ولا les crachats. من بعد راح تصرى لهم embryonnement, راح يولوا لي un miracidium في le milieu extérieur. هذاك le miracidium, il va pénétrer dans le mollusque d'eau douce اللي هو le premier hôte intermédiaire. يروح ليه يولي لداخل un cercaire بال polyembryonnie. من بعد هذاك le cercaire يدخل لي une deuxième hôte intermédiaire اللي هما les crustacés d'eau douce, soit les crabes, les écrevisses et les crevettes. الداخل راح يولي لي un métacercaire. Maintenant, هادو ثلاثة هادو كيتصرالهم une ingestion من طرف soit le chat, le chien, le porc ولا الانسان accidentellement. واش راح يصرى؟ هادوك les métacercaires اللي فيهم من الداخل راح يسببوا لي l'infection. والا le chat, le chien, le porc ou l'homme راح يشرب l'eau اللي فيه les métacercaires. Bien sûr راح يكون un eau douce. Comment? Les métacercaires راح يخرجوا من les crustacés morts. Les crustacés morts يصرى لهم تحلل يخرجوا منهم هذوك les métacercaires facilement. من بعد كي يشرب هذاك l'eau comme si il a contracté un maladie. D'accord? Maintenant, هذاك ال métacercaire راح يفوت في le tube digestif. Bien sûr مع l'HCl et tout الارتفاع تاع الحموضه وكامل كيفاش راح تصرالو un désenkystement. هذاك le métacercaire il va libérer des d'ovules. هذوك les d'ovules vont franchir la paroi abdominale et puis يوصلوا ال cavité péritonéale ومن بعد يطلعوا لي عن طريق le diaphragme يوصلوا لي ال cavité pleurale. مور ما يوصلوا le cavité pleurale, déjà comme si وصلوا le parenchyme pulmonaire. كي يدخلوا le parenchyme pulmonaire راح يفوتوا مباشرة les petites bronches لتما وين راح يولوا لي des adultes. Bien sûr, les bronchioles qui se dilatent se forment ainsi de véritables kystes parasitaires du poumon. On a dit ça, d'accord? Maintenant, chez l'homme, يلزمني نعرف juste بلي la localisation تاع ال maladie ولا le poumon il est le plus souvent touché. Mais des fois, هادوك les douves يقدروا يروحوا le cerveau ولا يروحوا تحت الجلد ويديروا لي des abcès. L'infection n'est pas liée seulement aux autochtones pour crustacés crus, mais aussi aux vertus que la tradition leur attribue. كاينين في بعض المناطق سامحهم الله يا واش يديروا كيما في l'Asie par exemple يشربوا العصير تاع les écrevisses زعما باش يعالجوا به la rougeole et c'est pas normal du tout. في l'Afrique aussi يستخدموا les crevettes للمراه العقيمه على اساس انها دير لها une fertilité. Comme on a dit, c'est pas bien du tout. Maintenant, on passe partie clinique. Les poumons, ils sont le plus souvent touchés. يتسمى la localisation est essentiellement pulmonaire et les manifestations aussi. عندنا une installation progressive تاع la maladie. هذه le mot progressif يلزمنا نركزوا عليه très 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 bien. Les symptômes كيما tuberculose pulmonaire يتشبهوا presque le tuberculose pulmonaire. Donc le tuberculose est un diagnostic différentiel. علاش؟ Parce que تصرا une hémoptysie. D'accord? تصرا aussi l'altération de l'état général وتكون progressive. D'accord? Et une fièvre absente. Donc, هاد le paragonimose pulmonaire, من قبل خلاص كانوا يسموها l'hémoptysie pulmonaire. Parce qu'ils ont remarqué l'hémoptysie بسبب un parasite. Désolé, يسموها une hémoptysie parasitaire, pas une hémoptysie pulmonaire. D'accord? Une hémoptysie parasitaire parce que l'hémoptysie remarquاوها والسبب هو le parasite. Maintenant, le mot progressif, علاش كنا نقولوه؟ Le mot progressif على خاطر différence ما بين la tuberculose وهاد la distomatose, c'est que le tuberculose يجي مباشرة يصدم, mais هادي تمشي progressivement, كل حاجة تجي بالعقل. Pensez au tuberculose pulmonaire, mais s'il est rebelle au traitement antituberculeux chez un patient d'Amérique du Sud, Asie, d'Afrique, non, c'est pas un tuberculose pulmonaire. يتسمى انا في الاول نخمم في un tuberculose pulmonaire, مور ما نمدلو un traitement antituberculeux ونروماركي بلي ما نفعتش فيه, نعاود حساباتي. D'accord? Concernant les manifestations respiratoires, عندنا des douleurs thoraciques, une toux quinteuse plus des expectorations rouillées, présence de sang et des œufs rougeâtres. ويكونوا aussi هادو les expectorations hémoptoïques و parfois تكون كاينه une hémoptysie, faisant penser à une tuberculose pulmonaire, mais absence de fièvre et présence d'une hyperéosinophilie يعكس لي خلاص الحاله. كيما قلت لكم, حنا كي نروماركيو l'hémoptysie واش نقولوا؟ نقولوا هذا c'est un tuberculose, mais كي نروماركي بلي la fièvre ماهيش طالعه ونعاود نروماركي l'hyperéosinophilie, قلنا l'hyperéosinophilie toujours liée à la présence du parasite dans le corps. D'accord? وين تكون كاينه le parasite صرا une hyperéosinophilie. Aussi نروماركيو l'asthénie, baisse de poids اللي درنا l'amaigrissement, l'état général تبقى conservé longtemps. C'est pour ça on a dit c'est progressive. كاينين des signes extrathoraciques comme l'atteinte du système nerveux central, يدير لي des céphalées, des crises d'épilepsie, des réactions méningées et d'autres comme sous-cutanées, abdominales, génito-urinaires et hépatiques. Concernant le diagnostic, elle est le plus souvent confondue avec la tuberculose et la DDB. C'est quoi la DDB? C'est la dilatation des bronches. D'accord? نروماركيو une VS augmentée, une hyperéosinophilie de 25% avec une anémie modérée et la BK يكون négative puisque c'est pas un tuberculose. نديرو un examen du liquide de ponction pleurale s'il y a une épanchement. تسمى كي نصيب l'épanchement نديرو. واش راح نروماركي فيه؟ Une hyperéosinophilie de 80%. ندير aussi la PL ولا la ponction lombaire. Forme cérébrale هي اللي ندير لها هاد la PL, d'accord? L'LCR راح نروماركي بلي il est éosinophile وراح نصيب فيه من 30 حتى ل 150 éléments plus une légère hyperalbuminorachie. كي ندير la radio تاعي واش نصيب؟ Les kystes يكونوا sériques و localisés le plus souvent soit basal ولا sous-claviculaire. D'accord? Maintenant, كي ندير le téléthorax تاعي aussi, نروماركي la présence de cavités juxtaposées en anneau olympique. شتو هادوك les anneaux olympiques, هادوك les 5 anneaux اللي يجو ملونين هكذاك juxtaposés كيفهم, juste كيفهم. D'accord? Maintenant, aussi concernant le diagnostic de certitude, c'est l'examen parasitologique, bien sûr. On trouve des œufs dans les expectorations, les couleurs تاعهم يكون rouillées, ou dans les crachats et les selles. Voilà. Maintenant aussi, l'examen immuno, يلزمنا نعرفوا باللي pas de diagnostic immunologique. L'orientation, ou le diagnostic d'orientation, c'est réalisé par l'ELISA ولا l'IEP, اللي هي l'immunoélectrophorèse, et l'ES. Utiliser des antigènes homologues de Paragonimus et mise en évidence des IgE dans le sérum par ELISA. D'accord? Aussi, l'IDR ولا l'intradermoréaction reste positif jusqu'à 20 ans après la guérison. زعما كي نديروه. D'accord? La réaction précoce à 15 minutes, la positivité nécessite un diamètre supérieur à 5 mm. تسمى كي يكون le diamètre supérieur à 5 mm, تسمى elle est positive. D'accord? هادو ils sont adaptés aux enquêtes épidémiologiques. On passe maintenant le traitement تاعي. Le traitement actuellement, c'est le praziquantel اللي نسموه le Biltricide الاسم التجاري تاعو. نديرو ولا on cure 1 à 2 jours en 3 prises espacées de 6 heures, d'accord, 75 mg. و le traitement هذا, il est efficace pour 90%, تسمى 90% من les malades. Le bithionol ولا le bétain per os, dose quotidienne en 3 prises après les repas, 1 à 2 jours pendant 10 à 30 jours, tous les 2 jours pendant un mois. Il y a des effets secondaires هذه عندها les troubles digestifs et une photosensibilisation. Aussi la triclabendazole اللي هو le Fasinex, une prise unique, et le niclofan, c'est le Bilvan, une dose unique efficace dans 80% des cas. Voilà, merci.